Cuma ke YouTube sekali ni, dua ni. Ulang, ulang, ulang. Pak, ayo nampak.